Аҕыйах сылтан бэттэх Окоемовтар хаһаайыстыбалара кэҥэттэн сүүрүк сылгылары ииттэллэр. Аҕа киһи сылгыны көрөр түбүккэ уолаттарын кыра саастартан сыһыарар. Амматтан төрүттээх Кыйы күтүөтэ Иннокентий Окоемов дьиэ кэргэнинээн манна 6 сыллааҕыта көһөн кэлбиттэр. Оҕо сааһыттан сылгыга чугас буолан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, билигин араа-бараа саастаах уолаттарын кытта түбүгү көмөлөөн кыайаллар. Ини-биилэр кыра эрдэхтэн хотон үлэтигэр сыстан, тыа сирин бүппэт түбүгүттэн иҥнэн-толлон турбат дьон. Маны тэҥэ мээчиги өрө тутан биһиги тиийиибитигэр кыра уол күрэхтэһэ сылдьара, убай киһи ситиһии туһунан кэпсээннээх көрүстэ. Үһүс класста хаҕалаабытым. Ол аата уже алты сылым буолла. Онно Таатта сборнайар баабын. Республика сборнайыттан бу аҕыйах күннээҕитэ баран күрэхтэһэн кэлбитим. Иккис месте опыт Южно-Сахалинскайга. Онно лучший защитник первенства буолбутум. Мин бу үлэлиирим көмөлөһөр дии саныыбын. Тоҕо бэйэм физикам хайдар. Онно тон көмөлөһөр тулуурдаах планин. Аҕыйах сыллааҕыта ыал аҕа баһылыга Саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах убаһалара атыылаһан, билигин үстээх-түөттээх үс сүүрүк сылгыны иитэн туруорар. Атын дьону сонурҕаан, уҥуохтуун, арҕастыын ураты сылгылар чөрөһө, чэрэлиһэ түһэллэр. Икки улахан стадион сытын сымарын, уруйун-айхалын бэлиэр амтаһыйбыт дьон эбит. Иннокентий сылгыларын кыралаан Манчаарыга бэлэмниир. Билигин булан хасырда түн хаамтарабыт. Киэһэ хонуктарыгар киирэллэр эми кыратык хайыбыт. Кыратык эми аҕыйах мүнүүтэ хаамтаран ылабыт. Та сүүрүү чугаһаатаана эми туохпут хайыы буллай. Уже дьарыкпыт уже уларыйан иһэ. Бу олох это спокойно. Тымнаҕас кыйда. Тымнаҕас. Наада хайыырый? Бу аты бу бэйэтэ хайыыр. Поклоннур. Поклоннур да тээдьи поклоннар. Элбэҕи хаҥарыман диир быһалаах. Ити дьү хаҥаран бүтүөтэ даһаччы. Да бүттүбүт да чауна. Итиччэлээх туруорсуу кэнниттэн элбэҕи саҥарбакка мааны бэйэлээх сылгылары имэрийэн дьоллоннубут. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.